Tini haino hai Ompi Nagar constituency bai khopjak Thidu Syndicate o Tipra Motha Party ni Greater Tipraland Awareness Program khlaijakha. O program o phaimanjak phaikha Chief Guest wngwi MLA Animesh Debbarma, MLA Philip Reang, MLA Bothanlal Jamatia, MLA Sapna Debbarma, MDC BG Sodagar Koloi, Zonal Chairman tei joto Tipra Mothani TWF, YTF ni adong adongjwkrokbo phaimanjak phaikha. Nangkukmani bagwi. Paiphle paiphle hambai tei siklani wngwi chini Tipraland chobani bagwi agini simi khai phainai chini takhuk atomsa phai sok phaikha, hai phano dukho ta nangthung, bono bo chwng kha kuar bai lamsogo. Ani ang phaiyokno David Murasing, bono bo hambai. Tei TCF ni khoroksa member wngwi phai sok phaikha. Tei bo chini oro jaga kwbangma leaders rok achukjak, ang khoroksa khoroksa khe mung khuliya. Tongo chini administration ni part ni khoroksa zonal chairman. Bono karwi bo chini senior leader tongo o jaga. Jotono pal baksa khe hambai. Tei o amchaini joto okra chakra chwrai khwnai. Chini specially buma bodol oro naithothok khai chaksa sakhe achukjak. Borokni bagwi no tini ni panda teibo naithothok khai se. Borokno paiphle paiphle hambai. Teibo hambai maya phao. Okhloi ni simi thuya chaya karwi. Tini ni o panda no naithothok khe tisanai, aswk decoration naithok khe tisanai. Program jehetu khainai, kaham kheno khainai hinwi borokni chaitokmung bai. Teliamura thangwi joto ri kwtal si pai sinai hinwi borok ri kwtal rok paiwi naithothok khe ang kha kamani slai phano bara khe borok samung tangkha. Thasingo borokni mung masa masa khe khujak kha hai phano ang tei khuna thangliya, borokno pal baksa khe haino hai hambai. Tei oro chini media person no bo hambai tei police proshashan tongnai rokno jotono no hambai. Chwng sai mano, thasingo chini bwskango kwbangma nangkukmani kok chini leaders rok kok sai thangkha. Phiya ba tini ni je Greater Tipraland ni je awareness program, o program no choya karwi tongna bagwino haino hai Twidu amchaini simi start khainai hinwi ani bwkha uansukmani. Tini Twidu wngnai, khwna Ompi wngnai, boni pore haino hai Seswa, Tentui sector digi wngnai, boni pore Dalak sector omo hai khe thangnai. Er pore kotorma khe kaisa chwng bubagrano ringwi kaisa luku kuthum panda ba mass gathering program khainai. Abo ani uansukmung tongo. Abo ang saichung khe manya hai se jottoni chubachu nango. Chwng Greater Tipraland twiwi kwbangma choba khaikha, kokbo kwbangma khwnalaikha hai se takhurok bukhurok. Phiya ba ang kok sanani swkang nirokno koinai, oro jara naithothok khe tini nok huk yakagwi, jani jani samung yakagwi, tini oro chok chok achukjak. Tamoni bagwi? Tini le chini leader of opposition, chini Animesh sir khe joto saimano hai se. Bo boni chosmano mokol bahai khe dungphang khe le tini le tangkha hai se. Jemon silai yaphago, tamo jani mal kene kruk khai khe le tini le guli kok sinai hima hai. Chini Animesh sir ni chosma bo kok saphuru nai norok nukno jotono. Chosma hai khai khe dumsa khe khobor tong hai se. Silai bwslai koknai. Hai kaman khe kaman bwslai koknai. Kebo kokrwi ni mano hai se. Omo hai capable leader, phan gwnang leader manwi chini o amchaio chwng belai kheno kwpal kaham. Ang bo belai kheno tongthok hai se. Borokno omo hai khe chini amchaio chini borom gwnang MDC sai kwlangkha. Omo hai khe MLA rokno, MDC rokno o amchaio ek loge chair o achokjak khai kuno party phano o amchaio omo hai khe soba khai maya bahai se takhurok bukhurok. Phiya ba tini thik bo kok samani ekdom right. Chwng kwbangma leaders ma kha, belai kheno kaham kok. Takhurok bukhurok ang bwswk kok naglak, karon nok gandani musukno ada chaya phu. O hachalni no si musuk ba ada cha phu. Ani kok khwnama khwnamani rok agai phano tongnai. Bo jorago ba Animesh sir bo sasinai. Bo jora ba bwrwi rokni tini request bai chini madam Swapna phai sok phaijak. Bophuru chini madam Swapna ba sasinai. Chini sir dole akai kha aswk kok kwbang sana nai hinwi bwkhao baksa pisi pisi salai phano tong mano. Phiya ba ani amchaio elakago jehetu program tongmani kisa sanai. Chwng sai mano chini Twidu ba Ompi amchai wngkha joto dophani mix jaga. Oro Koloi tongo, Debbarma tongo, Jamatia tongo, Wanjwibo tongo, Kaipeng tongo, Molsom tongo, Riyang tongo. Kwbangma dophani borok rok o jaga tongo. Haini bagwi ang kaham uansugwi tini ani ang phaiyong, ani Ani colleague Philip Reang no ringo, Reang kok bai kisa sarnai hinwi. Haini hai takhuk chini MLA borom gwnang tongo Biswajit Koloi no bo ringmani, Maharaja bai logi ri tongmani bagwi bo phai manliya. Hingke Debbarma, Jamatia kok, Koloi kok to chwng jotono motamuti buchi mano. Phiya ba Reang kok no buchina kisa osubida wngo. Aboni bagwi bono invite khai twi phaimani teibo. Kok khe hai se chwng jehetu kwbangma bosor romwi chwng bui bai satokjakha, pitokjakha, chwng sai manmani bisingo rajniti phaibo gwdal bosor bosor phaio, swlai laio, bosor bosor phaio, swlai laio. CPM simini 35 bosor, Congress khaikhana bwswk bosor. Erpore cholo paltai hinwi haino hai BJP sorkar, BJP bai IPFT sorkar, double engine chwng tubui phaikha. Jotono vote riwini phaio hai se takhurok bukhurok. Phiyaba je somoi borok sorkar bai wng thango, Tipra borok, borokni kursi, borokni chair no simi dam ri thango. Borok simino rang gorom gorom khe income khaiwi borok tei chwngno siniya wng thango. Tipraland rwnai hinwi chwngno 10 din borok murago hopung sapung thapwi warigwi onek kisu khaikha hai si. A borok tini montri wngbaikha, MLA wngbaikha, joto pok thangbaikha jonogon no. Haini bagwino Maharaja Shillong o tongtwtwi nuhoi tongo hai si. Omo ang tini bachai phaiya khe Tiprasarok soi soi o ha sakani komor thangsinai hinwi Maharaja nahogwi sojjo khaimani bini sakno. Haini bagwi Maharaja tini sak baithang phaiwi o Tiprasarokno ang thansa khe chabiya sakle o ha sakani Tiprasarok jotono kwmai thangsinai. Abo bubagra sai manwino tini jora komni bisingo 2-3 mas campaign khaimani bisingo chwng ADC haphango chini Tipra Motha sorkar twi phikha na bole. Abo jotoni phan bai, Maharajani phan bai, bini twi dulmung bai. Khoroksa BJP wngkha world ni sobse strongest party, largest party in the world hinmano. A party no se swbaigwi Maharaja naidi bwswk phan tong. Only 3 months, 3 mas ni bisingo bo tini message riwi ADC o sorkar twi phikha Tipra Motha sorkar. Norok pok thangnai hai de abono. Erpore haino hai phaijak phiyokha Bidhan Sabha election. Kaisa romkha khe chikonsa kaisa regional party. Tipra Motha kaisa ancholik party. Abo jatiyo party abo. National party ya. Phiyaba haino hai assembly o lorai khaiwi chwng 13 jon MLA Tripura hastego regional party kebo opposition o tongwi 13 jon MLA kwplai wngya kho takhurok bukhurok. Obono first time. Haini bagwino chwngno taklaini Bidhan Sabha o second largest party ni bagwino chwngno borok leader of opposition ma rwo chini Animesh sir no. Yokya hai se. Chwngno opposition MLA hinwi saknai hai de. Opposition leader hinwi chwngno saknai.